keunyan peunteng beuna kajak bak beuet dan sikula. Watèe u beuet bèk gadoh bak TikTok teumeunak, ok ma, pap ma, lét ma, nyang keunyan peunteng geuyue jak beuet, geuyue jak sikula. Mak keuteungoh cok keusimpulan singoh. Mak keuteungoh cok tindakan. Mak keuteungoh cari jalan keluar. Mak keuteungoh mita koordinasi. Mak keuteungoh mita restribusi. Mak keuteungoh cara persuasif. Mak keuteungoh pendekatan dengan tokoh adat, tokoh agama, tokoh budaya, kultur, dan sebagainya. Nyang keunan peunteng jih. Ka peugah teuh uroe nyoe, peuduek konser nyoe, hei bala, undang bala, teuingat that ié itam lam laôt raya, ié u darat. Bak 26 Desember. Nyan hana payah ka ingat lé awak kah nyan. Nyan mandum jeuet taselesaikan dengan ayat-ayat dan dengan pasal-pasal dengan jih nyan. Ha, beumeuho, tanyoe ka rayeuk, ulèe beucarông. Bèk bacut na permasalahan, dit, nampak han selesaikan masalah. Ka peucaya aku. Ka eu contoh pat lagèe lôn lam Ka Malem. Watèe Ka Malem lagèe lôn ka keuteungoh keudroe keuneuk.